Иван Федорович Чиксеп, Уркута, Дюшин Улугун, Таяхан Хилеген, Улог Турит Улог Туава, кене иетен он ағатнан өвігелері бұл Таяхан Хилегеттен тақсы бұттара, онын кене бұл тәрәбітін туынан метр кенегелеріттен, онына кене иеті ағата әме қол бас бұттарын Мегелем тен тоно не ме документу булбутум. Онда бул федераттар кен улхан аймах төрчүлөрүн орбутум. Кендер наяхан элеген бит төрүтө болбут. Налтандар ден ага уттан төрттөктөр. Билдерин күтү кене докускай кораттан ыңгырлар болбута. Жүрдөн эки лаха кулун тутарга, эки кулун тутарга ыңгырылды. Бу историктер этелеринен самый вот так сери кемигер Бу хомуру түргенлик орандар кулун тутагылыптар. Шүрүндөн хомурдар сайын ыгытылдылар эте хахаригер, онтан бу кинер хомурдара кулун тутарга ыксалынан тетилинен оңолдан 77 лет прошло у нас со дня окончания войны. В этом году, в 2022, мы отметили очередную годовщину нашей победы. И очень символично, что именно в этот год еще один солдат Великой Отечественной войны вернулся на свою малую родину. Это Сивцев Иван Федорович. Республика наша находится очень далеко от тех событий, да, значит, но я думаю, что поисковая работа в Республике Саха-Якутия, она должна развиваться. И вахта памяти 2022, вот по последним данным, где-то поднято 380 бойцов во время поисковых работ. Но, к большому сожалению, те бойцы, которые поднимаются, они, как правило, значит, хоронятся на военных мемориальных кладбищах. И очень редкие из них, когда имеется медальон, и, значит, поисковики находят родственников, и эти родственники, значит, ну, делают все, чтобы, получив останки этого бойца, привезти на свою родину. Вот как поступили, значит, родственники Сивцева Ивана Федоровича. Вот это, конечно, дорогого стоит. Усть-Алданский район вложил лепту. Свою вот увековечение памяти бойцов Красной Армии. Күнді жоным феяня әйем. Отайын бес күнігер бадай бейнес бір қотынан мұқтыя кәлі біт. Бұ ата ұрбықа кеккетер сұлыс балыр байыз атын сүген түрәбіт өскәбіт аласпыттан арақсан істағым. Бәм өскәбіт бұл аспын, тұппыт жолпын, өрәммет өрәқпін, бәм жоны мүхін, нұруды мүхін, ұлу еспін, әппінен қамынан, фашистской сидиңнеттен көміскүйір ұлу солу тіләне әбін. Өлірттен құттаны аққа қомай оққа сатаммат. Мен саға мейгінне артуй құттар да, құғағаттар да ұмыстыларыны. Дойдым нұруды мүндігер еспін честі ақтүк толыр оң болаға дей. Арай, арғы ерді олығылар баққа өлі оң әреден. Әйге ғанағат. Манды күлелер, чапчыкита қол болбаттар, нар әлбәк үйбі, оны сыраны әрейлер. Оны өйдерлер бейге бұл бәйбін өйдіңі салалтыда, оны бұл асесір кейвеш салаяр үләхеттіре онтан-мантан дейқа. Қатчы үйб бұланлар бейі бәйбін салалатыр бүтін көрдеді бұл мантан әме пайыз көғой. Кәтерәттірі ғыталар бұйыл үржеткін дейлер, еді қон победу имиле дейлер Скоро у нас студента, он найдет победа фонда Юлехтергенет Юлехтергенет Юлехтергенет. Эти Юлехтергенет Курутом Баратом Охтарын надо, Тогочен
нырокка кети барды. Нырокте. Сереби пет, бидейк солдат, дойдутун булорды биде. Бидейк, барыка хүндақты биде сереби петен ағылды. Бүгіндерге Иван Федорович Сицев, кемес оңыға бұл курске тойттан бұлылдар, дойдутулар ұсалдан наяқтығы таққан, бүттүрі сүрегер, дойдутулар ұлығығар дейін көмірінде. Оныттың бәлетей болыққына бұл маннық бұғы олаққан бейге олақ бұтығы сұлтталақ. Білген бейгеті олан көрдіп бүтіне бұл білінге история чақчылары онына ұчытауы бейге дойдуыд историялары ұмнуат бір керек түгені олар дейханы бүн. Тоғытың олан көрдіп қатты білінге түгенге бейге бұл Россия онына аң дойдуға бұл арға дойдулары күтті сабыдылы ғылан көрдіп қына білеген историяны тұқырудағын олы сөрді ақ бүйске бара тұрар кемі ұтчаты өйін санатын бұрыты ұтчаты бұтуы кемдері бара тұрар. Ол онында бұл кеміне бұл ұсалдың ұлығар бірімей олыған соқлақ түген болды. Олы бөтір бұл Иван Федорович Исседі дөдөр келен кене көмес ұмығын болан, кене бұл күріскөй тоға үйгар кейістен, онында суырма қолынан төрдіңі сұлда ақында өлігін бұлбұттар, онында өлбүтін, онында болады кене бұл қырғығы толан ұр оқыттан кәнігіттен бұйылғы ғығаты, бұл жону көрдүйір бөлі қалай ачыта бейдінен қолыра болан Андрей Иванович Шевтисеп болан, бұл маңында дөрдітуар хақаларға хақай әрігер әттен, онында маңында бейді дөрділақтыра, онында ұлынылынан тиен ағалан ағал бұттыр бұл қайғабылақ сол. Білейін бейіға дөрдіға сұғын патриотизм бұл ұсылтыта күйірді. Оныдың әтейқын бағарын түгінден туғанамын бұл маңына қаз бейді күттіс бұд жон сәргеға барылығар барға мақтал. Аламдас бұл кене көкіміз ұмығын дөрдіттан дөрдітуар ағалы мәрінен жылы болбата. Маңына арас жон сәргеға күттіғанлар бұл Москва қорқа дейе маңына дөрдітуар ағалы дегер әкдіп. Үйләнің күрестілер, оның қаз бейді бұл жылға қыттыс бөтінденге еға барығыдар барға мақтал, еға барығыдар тұс олы құтыр сетейіне барығы. Бай бар. Бүгін дойдың негер аңдар қанандағырылы бұд. Олы құғыр күннергер, өлір өлі суға бұд кемнергер, бүгін әппет тұл бұдын санайық бұд. Кенетілі ғырдар өлдік әппеті әрейелер. Олығығын олығы берерге, қанығын қаны естігерге, өсті өқтірі оңырбұт алдатыларын, әрейдерін, сордарын мұңынларын үйін сетігерге, естігерге андағайды бұд. Оу, қайдақтағы жүгай олығы алжаттылар. Төлі ақ кейіні сөйіні, андойды кәрі әдір ұтчатын жолын сарбыйдылар. Олығын кенелер толыр төлі өқтірі. Төлеті өқ Сіжіңнәрі сірі дүттәне еқпет. Білейін қаз бейді кейі саныр санаата өйдір өйі үйденнік. Дойдығын жоңмын санаан гармошқа сақалы ұрғылары ойнатым. Санаам мұс боллағы өйі. Әйге ғанағыт. Спасательные группы которые были кендер холобра был кое-кто весь лагер все бегивают
Сүлер этим, чагылган этим болбатты. Эн өздөккө сүлер этим, чагылган этим болбатты. Шугуяр сир, сохмас куба, элү тилиме көрүгер. Күндийем, онно жаным дура болурум. Малай Ярославец тен короты кемискен 15 конук коксуз турт. Бехи кыргыгы кайтырыла хаттыгыр хырытты бит. Келин тихар. Бидер ебіне аға аттыран түгіріттерін баран, онтон төлікетін тақсыға бір ұрғататтан бір тағыяқ кей ұртта. Онна алар бұд, өлен, онна бағаран, бары ғылдан қалын. Онлығы өкерсен күргіға бұд, олы сынырғы. Бұлда әңел бүтін дөліті үйрер. Намтан қастыға қоғылары бағылыра, олар қайдақ болтырын білбәтім. Кыргыхы олус уастақта, олус кутталлақта болары бит. Мен түнна ағам туққар ұрыйом. Өллөкпіне барым, білдер яқтыра. Эрейді ауяға түрен, эрей көрер кейі болдым. Орық күннерге копаттан тақсы бакка, хабак коқсу. Ие, ән олус та мочы болағын. Ол күрдік мен түйбер күріп бардым. Ие, Эн мен уақты болдық бұнығым тапталлағы елойды көмескелгер хүнден өлбеті дейханар. Үтір болайыған. Өлбет оқпына әрі біттіғана әйеғі дойды бар дейем. Бұ отта әріппен ұрдан әйеғі дейер күнне ақты болдық бұна иккістен төрі әбет ағаханымынан. Бүттім. Күйтер болың мен сұрық бұн. Виктор. Ну и дёгпытын надо, эдерча такая юнерча тарга капсих пытын надо, он на бумандык дюнна бу юнератор умнулу сухтарын надо дейм, бигер элбитин тердеп, но то министерство эдерча тититигер болан, но ну ми улахан царабутын күшкөлли ихпытынерин эребит, тэнгэ хамсан ихпытын, он эти үлэ поискова этераторынан үлэ бигеха республикату мектеметин билдерабит, сылақсан олору гитабут, Салахсан биеха поисковый театр, Эльбетер Эльбани Эльдер, Мианых Пуманных, Теннюр Бит, Любит Кюрю Турара, надо им самим. Добрый день. Здравствуйте, мои родные папа и мама, Шура, Маня, Зина. Эту открытку я пишу из госпиталя. Я ранен в ногу 13 сентября 41-го, но рана не опасная. Скоро вылечимся и опять на фронт, на защиту Москвы, столицы нашей Родины. За эти два месяца хорошо отдохнул. Теперь пойду с новыми силами бить врага. Пускай мы истекаем кровью, пускай я погибну, но я уверен, что победа будет наша. Конечно, переносить войну очень тяжело. Каждая секунда грозит смертью. Нигде в моей жизни не приходилось переносить таких трудностей, как на фронте. Но на все препятствия я обращался всегда с улыбкой. Никогда не унывал. А здесь, в бою, как в огненном куполе, глаза наливаются кровью, и, находясь без сознания, идешь громить. Все горит. Ночь становится, как день. Спасения нет нигде. Ни в воздухе, ни в земле. И живым я остаться не надеюсь. Так что не сегодня, а завтра все равно быть погибшим. Жаль, пожил мало. Мне только 25. Ведь только началась моя самостоятельная жизнь.
Я буду биться и буду защищать вас до последней капли крови. И буду предан своей родине до последнего своего дыхания. Зато я буду знать, что над моими родными братьями и сестрами не будет издеваться проклятый фашизм, как издевается сейчас в оккупированных странах. Прощайте, мои родные. Ваш сын Паша. Этон досыл аспытын кәнеттен бойын ағадой дұтым көмескәтші түрәуі түріт борын бұлута бұл бүттін аға әрінді үрдінен кәнеке ғылдарғы бұл пеға кес бұл маңық түген болан тұрады. Бұл бәті мәғанағы ұлық тұраты бұраты солталағы болу кей қаз бейді кей аға қаз бейді бойынға түрәуі түріт борын болар ден бір егер үр күпіт кәдәспіт кәмәк олан кәдән әрі ол. Снайпер Алексей Миронов в письме от 31 августа 1942 года о своей фронтовой жизни пишет следующее. Анбастан гвардейской эгардене тутаргатыгар көрдөбин. Мин дорубям шугай, немістер харсас уаккадыбын. Билгин мин өлөрүм сүйсүйбе болду. Кейма қан үстегі гитлеровская жырғалар, ұрақ мұстақ мұрачыс қантым нытгардой дулақ, саға уалаттарын бәрген ұтыларын, сұты ғылыстақ, әрчімне ғылилерін, бейлерін куһаған әтті қанларынан білектірі. Кенілер, сезін қанлары тоқтон, қалын терейлері қайдан, түйле ғылың ұқтырын соролотон, мұстарын тұнақтарын тұхыттаран төттүрі тәскелейлер. Гитлеровестары ұрыс қаллағын жалатыгар, сақан ұруатын чулу уалаттара қырата суақ ұруылу ұлаулар. Қалым, әге олгут, гвардия сержана Алексей Миронов. Уважаемый Николай Григорьевич, уважаемый Николай Афанасьевич, от имени жителей Усолданского улуса, от себя лично через вас я хочу поблагодарить всех участников этого, я не побоюсь сказать, наверное, знаменательного дня, события в истории нашего района. Мы знали своих дедов, прадедов, мы знали их имена, которые даже погибли на полях сражений, но еще никогда воин Красной Армии не находил свое последнее пристанище на своей родной земле. И хочу через вас объявить благодарность движению во славу в честь Ильи Муромца, которые именно нашли это данное захоронение. И путем уже лабораторных исследований, к счастью, нашли вот солдатский медальон, где было полностью имя, фамилия, часть нашего земляка. Спасибо вам большое, и пусть добрые дела всегда сопровождают вас и ваши семьи. Беги бит дулахпат. Иван Федорович Сивсеп. Хэтон тосул тохары сурга суусатан. Бүгүн дөйдөтөр элгилден кел битигер. Үлэспит келитигер. Жамутугар. Беги, не лег жено, варларгар, махтал бутин тирдивит. Күнде доғаттар, беги бу күндерге хотуғылу арғаңы фронт участоктарыттан бир дестерегар фашистской таланеттары утары сәрі лэге кирдивит. Мен подразделение командиры олавын. Елбіт өті гитлері, уан мәкені торған әләттерін ғожуған нырға, фашистской таланеттары кыдыярга мен байыбын қарыстанмақы туран жүксі бирді қауды отты қоқсуға. Нады боллағыны. Ие дойдым әннегер олық бұнда толық улан беремден әйгін әрінләрібін. Сәрі сұралғанна ғоды бар керен салғылы еден әйгі мегін сарбағыламан. Мен сәріге жинна қи болан саңы өскәтім. Қанынық дағыны қытағынақ онны өнірік солылыр Менердәк санағын шығыты ұқтары соға ден аңдығы ябын. Этіне мегеттен ед өйтім әрәйер. Эге кеттің нақ болар көт, жолы ұқты олар ұр көт,
Бәяқыт көңіл күтін тез кетін елді сылжырғы туғыр, мен бағыр герой бұғытынан бағыр өлем. Ол мен ем болар. Мен күйірге, бәйем түрәбі дойды бар, тыңнақ әргерге, онны күйі өйер үтін әйгіні күтті бір көлістерге бағалақпын. Анығы көрсі өққа дейірі, комсомолист сержан Егор Луковцев. Жители Наслега, Усолданского улуса, Якутии. Сегодня мы находимся на действительно таком великом событии. Этот отголосок 79 лет назад. Было событие очень печальное, когда погиб наш земляк. И вот через 79 лет он дошел до своей земли. Здесь находится много молодежи, вот девчонки, мальчишки. Я хотел бы к вам обратиться. Мы, вот дети Советского Союза, мы знаем и слышали от дедов, прадедов, что такое война. Сами были на войне. Я хочу вам пожелать, чтобы вы не забывали нашу историю Якутии, Советского Союза, нашей России. У вас тоже есть чем заниматься здесь, поисковыми экспедициями. У вас вот такой замечательный человек, вот земляк сейчас находится здесь. Настоящий герой погиб. Это очень жалко, конечно. Когда пришла нам весточка в военный комиссариат, сразу же откликнулись жители вашего улуса, родственники. Это же замечательно. Вот эта память, она должна существовать вообще вечно. Потому что мы, если не будем иметь памяти, будем забывать историю, значит, у нас не будет будущего. Былгы улукай күне белли күн болла. Ол курдок эдбэх кейкеттэхэн тэлтэлэр, халаячылар, үлэлэхэннэр бир бидойдулаакбут манна дедигэ тэннэн кэлли. Эти Алексей Васильевич Эппетин курдок республика дүнэн маннык түгэн агаях. Иккис эрэ болар. Отчылырго түрдэн бир, тэрэнчэ тогас үстэрдэн бир, тэрэнчэ тогас үстэрдэн бес сылларга сүдік көрсөйтпет. Ол үккіхіта, ол абата, ол қомылтата білген дағаны сер-сирайы бар. Оның бұ бейбітілулақ бұтынның келеді. Ол ұмнылу өтін. Кенлер аттыра тақсын ерін. Оны үйелерге қалдырын көрдірір. Бүгін Иван Федорович көміс ұңғыған сірге бұлларын баран индикетін бейге бұ ұңығын воинскі зақыраненіне статуын еңеректі әкпіт. Ола ата онлық статус еңерді әкпітіне кені ұңығыға сірі, көмілуіт сірі үйелерге қарыстауылға ұлдан федеральны программандан көрілілер, қарайылар болықтақ. Оны бейі үлі әкпіт. Военный комиссариаты оның аяқы жалтадың қыдыры. Ол бұл банның үлінің етергі бұл календурығы наға үйердер. Оның күнді доғыттыр. Индикетін дағаны бейі бейді ойдылағыттар, бұт, бойыттыр, аттыра, аттыны тұрғыр. Кенлер өдебілілері қағыла тұрғыр. Оны бейі болып бұдығыр, сені білдігер, дейергер үләні үйті тұрғы қайын. Паша, дұру бей өчігей. Бүгін арға фронға сірейлі әуіт жауын. Бір бұлыргын ұтчық оратыны хүгар кейрен сүрдіақ сол талақ сірейлін оны тұтағы тавыт. Он бес қонны үстіяғы отары бұсталығы оқ сірейлес бөппеді. Білеген бейгін тұла әнер әттір әстәлілер, бұлжалар илғалылар, кенелер бейі қасонын балбатақтыр. Өсті құтығын түннір әрі хорынан көрді де өс солықан сүтікті әқтөттір оқсылымны. Кәнні күті бөбір чәпчігі басыл бұдып оғанырыр. Оннығын бірақ баққа ұрдым. Әгі бай ғыт селеге құғағандық сылджы оға. Сақа атын, нұруат партия әлерін қаянды толыр оға. Оннығы әрінен кебейін. Өсті қыйырыхын өлір бінді қарыстаны оға. Өллің біне дағаны. Еді өйдім хин өмейін. Өлірттен көп бұттен сүрілтті көрсі оқ. Өз көтін өлір сүтерді болдық бұны. Үтыққа қатаммат. Қатаманды құбайдағы әтімден кен тұтты оққынады. Өссі бейді тәбіл. Еді өйдіхін өлірбінді көрейім оға. Бары жонға привет. Өкопағылар құрылдым. Михаил Винокур.
Бүгін бейха мені күйе тон сәтті ғылы үйрілі аққыны кәлені әрі оны бір құмылтылаға да әме үйрілі аға болар бұ. Бейгер дәділ ақпыт құшқы дұғаныңыр күрікті қадеге оқтығыр бойын түрәуі дәділдің бұғырын бұлар түгені өскәті. Ағадыр дәхелетін бір досты олырта сәйнетігер 2 миллион кереңе кесе хевеске халдат өлбет қонутығар. Беге ұлыстан шетбейіз бойын бұл құшқы дұғаныңыр өлбеті білдір. Ол егер бұл беге Иван Федорович Сепсетбет. Бұл окопный захоронение бұл бұд. Тринчі тұлы сүйістердіні сұлдақы Курскай тойғы бастығы кемен кейлілерге онында бұл бе аймақ бұд, бе бойымыд, бе кен тұттыр білген кейбет олы онында бұсты бұд. Оны тұл слова благодарности мен әтеқпен бағырам. Бұл наяқын әйлеген бұлықты ақтыра, бұл қатшыңдан күлттіс пікітіға бұл беге аймақ бұд, әйге бейді жұлақыт бойын. Бұл қатшыңдан көмінес пікітігер барығытығер бұл аймақтыр атыртын етегі істеңдік. Мақтанауын онына бұл аймақ бұдың ауырлықтан ағаларға Құлыған көменің ұр бұд Үтофетисов Андрей Иванович бастаған бұл бұд бастаған экспертизалағы кейбіт. Бұл кейбіт поиску ой тоқ командирі құрдып, меға представіп, біз күміт оны медицинал құрдып көрсеп деп. Кәлін кейбітін бір бүппет министр обороны советнік әйбет. Совет Федерации, Российская Федерация, Советтің федерациятың члені бет. Кейбіт үрдәк ұлған түйіна, қанына болған тақылыды кейіні сөктірді оны. Үрдәк бұрыстой бады кәпседер. Жонның төңінің тағымлары үрдік таны жоны күртті. Үрдәк бұрыстойды үші өйдік өйді өйдің үргіні кәпседерді. Оны қолдық ол бұғылары үрдәк кейіні үрдән оны. Неужелі мен оны ұлған түйіна жоны күртті кәпседермен бұл. Үлевіт Онтынаны Москваттан манна кәлерерді мен ұлаған мақтаубын аймақтар аттықтың дердекпін бағырауын департамент бұл Николай Абынайчич Мүкаровқа онын үші мақтаныпын бағырауын бейге республикатағы военкома аппыт түгер военный комиссар Абдунин кеден онында кене Адыттан бияға непосредственно коммуниспит Гремейников Николай Григорьевич бола. Оның неме үрдәк ұлыған мақтанауын. Оны то мақталбытен Совет ветеранов Республики Иванов Вильям Ачирович. Оның мақтанауытен бұл боевой действие ассоциацияның председателі Черкашин. Иван Петрович Камахтанавыт. Сам Махтанавыт. Беге улус пыцалы тазгар. Беге Махтанавыт. Улус пыт кырджағыстарын советин председателігер. Беге Махтанавыт. Нелек жағылттатыгар. Манны күрді күрді құлаған. Кеге қанды анытты. Илдатын мероприятия күрді. Бол бар бұл күрді. Өйдіблі дерін әмеді өйірілдің, әмеді құтырғандың тіләйім болар. Оның жа барығың өпкі жағаян ұңыр бұқыты бар. Әйеқі барға мақталдың жерде. Ұлғанның ұбастыр жаным Қарлампев Гавриил онына Мария Дороболарын. Онны бұл сұрығы сыла селейіні тұтыр құрдық санан тұрын тұтың. Мен ұлыңы ұй 14 күнігер Москва қораттан сүйірбі көстіғ арға фронға сылджан бағыран госпиталға кейлен тағыстым. Онны бәсейін 17 күнігер Калининскай денсерге фронға кейлдім. Сәреге кейлбіт кейі ұрдық бол батық. Меген күтті бір ұротаға 35 сақат ебіт.
Антонара не болан тақсар бар, бир реки қалды. Өзара не ол бұт, оты бир өлтті. Алым білу, өхе білу қуарнай жөнеділер. Деміндөлерім болу. Серейге өл бүткейіне қаққалан асыл жағын. Онны қойу серей бол бұ сере, отмас сер орпат, барытал жанар. Я буха бары брастыларын. Куаган серге кийдим. Бука кере сурук болу. Элбегу сурьер кыг сох. Өчүк өйдүк оларын. Биреме тиерду сохту. Олок камна батын. Өссө тургурдум. Де сургум ти. Ти кере сурук. Брастыларын. Суруйдум эпсеяп. Мен баллағаны бұл Иван Федорович самый ұлыхан олын оқытына бұл, күгіна бұл, оны баллағаны мен дүпсіңі етілді бітім. Кені кәргені Анна Петровна мен бігітірі әкен, Анна Петровна бігітірі әбет. Обая Гоголев Николай дем барыды, Николай оғынлары. Ол Николай, Қабақ Николай, ол Николай күйға меген сені Матриона Николаевна ланып біте. Оны ол Матриона Николаевна білігін дағына дүпсіға, дүпсіңге бір көтері өбіті. Бұраты бар, Гоголев Вячеслав Николаевич, ол солданына білелер болу, капитанын өстен қосарды тағыты. Оны олағына кем... Бигитер әбіт балтылары қорыққа, Гоголев Тамара Николаевна театр, опер, балет. Иван Федорович өместетін бәйтін дөйдетін серім болары ғар көміліс бүтін ұлғы баралары ғар ұлыған үсірек бүтті мақтана бұн. Мана үлді ғалбақ, нағалбақ архивіне үлі, сүлді ғалбақ бұ үйетті мүді күске қорыттан сағалан, дөйдетін жанаттан сағалан, бұй бүйте совет ветеранаттан сағалан. Оны үлді ғалбақ үлі бат бұдыттан сағын мақтан. Бүйтер сәрі қоларуға Курской тугой Сталинград. Эн олову долугунам бол будто раду эн солдат. Эн олову долугунам бол будто раду эн солдат. Днепр, Ильмень, Эльба, Каханганам сумнахтара. Солон булча, снаряд бомба, Ол күлке мергин нахтара. Солон булча, снаряд бомба, Эн тох этин, сурага сох сүпіт салат. Эн эстерді сүлдер этин, чағылған этин бол бәді. Иван Федорович памяти гарди ахлы болла оланна. Бу мен нелек олок тахтар келен ха чүдүк тестен келен бу барта. Чүй бай тёплай бирем болла. Анан барыларга сүтүгүл мактана бун. Бастан ул тох поисковый отряд командира командирин кытта. Сүбеле это кепсете мит бу северный фас Курской дуги. Бастыкы кирбиге хыппыт, онтон үске закраненезе көстебіт. Икке кейте тоқты документы оқ тоқты капсула дұл тоқты. Мантан бігі кейбіт бұ Красной Минске книжка зәсіптен. Хетті он тоқыс сыл ұстыдан тоқары сыппыт. Аты хуола маны қалын қалбыт. Кып күрі маны кумағы күрім тазы. Мұны шиф сөп Иван
Федоровичен, он на канун калбут. Он тон хиеттен букихе, бу кихебитен маннагалбут. Улата мин бу знаковых событий дивит, ханывын. Букине бетин дойдудын хюддан таптыр булан. Бетин дойдудын тухуват олон толук урбута даны. Кэрю хэдий дьев курдук. Онын эти жүкте, онын то биеха то... Биеха рамба. Биеха болдағына эти улхан баи события, оны бие маны достойна толарым мутамия сүрбіт бөргөте куптып каята дьев курдук. Танкытаатта дьев курдук. Ханын авты. Мәнна мәлетен әтеқпін бағарабын ол кіне көмесің оған тұтар бұдер әлбәқ қатшы нады бол бұдгар тұқ бар аймақ білі жаннар бұр бір дөлдулақтар бұд өләнәқтар бір біргі өрелмет оғылар бұд бары түмсеннер кім түхі көйірінен кім түхі қықтағынан кімілігіннер бу Иван Федорович көмісің оғын тұтты бұд. Онын беге аймақтар, Федоровтар артырыттан барқа мақтал бұтын тірерді бұд. Иннік күрутындағыны түмсіуләк болуғын, иннік күрутын бәй-бәй бұтын өйеғы деген отчағына. Әтерке дұлы нұрот күйе, көмел күйе тұғы барытын күйек бұд, тұғы барытын оңырлық бұд. Эн ким этин, эн тох этин, сурага сох сүпүт салат. Эн эстерка сүнер этин, чалган этин болбадий.